«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Вещество. Матдә. Радиоактивное вещество. Радиоактив матдә. Радиоактивное вещество. Радиоактив матдә. На метеостанции Уфа-Дема обнаружена повышенная концентрация радиоактивного вещества. Өфө-Дим метеостанцияһында радиоактив матдәнең юғары концентрацияһы табылған. На метеостанции Уфа-Дема обнаружена повышенная концентрация радиоактивного вещества. Өфө-Дим метеостанцияһында радиоактив матдәнең юғары концентрацияһы табылған. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».